hari itariki imwe z'ukwezi kwa gatandatu muri icyo joro nyine niyo twatangura gukundana. Oui, nakurondera umurongo wose nakubuze wari mu biki? Niriwe neza sinzi nkawe. Nta kibazo kuko ndakunda. JENITA umukobwa wese umaze kubona mu maso yanjye, umukobwa wese tumaze kugenda, umukobwa wese umutima wanjye tumaze kubona, umuvuga yuko buri kibazo JENITA so beautiful, urabasumbya bose. Urakoze. Iyo nkuru yawe iraryoshe. Komeza. Byagenze gute? Kitsinda resi. Pati. Eti buga pati. No. Oh ya. Zitatu. Haya. Waru. No. Yo. Be. Ndagukunda sinzokuvanga. Wahinduye byinshi mu buzima bw'iwanjye. Uri umwamikazi mu buzima bw'iwanjye. Iyo mpamvu ndakwita kibasura. Uri imyenda y'iwanjye.
ndabikunda gusoma uko byubatse bikamwite kibirengeye cyane cyose bimwe uwo mukobwa ndamukunda cyane ku buryo ndamuguze mu buzima bwanjye ntugira ikibazo mu bice bigize ubuzima bwanjye. Uwo mukobwa ashobora kuba afise ibice 50 kw'ijana by'ubuzima bw'iwanjye. ESTIM amahirwe azanye mu buzima kandi yaje ntiyabyaza umusaruro ntiyasubira kugaruka nimba umukobwa guhona genda umwereke ababyeyi mugire manyaje umushyire mu rugo mu bantu. Shime ufite icyumba cyiza. Walaikum salam. Kazi. Papa mushiti twaronse twa JENITA akaba ari wowe umutima wanje wifuje ko tushobora kubona ubuzima bwacu bwose busigaye gushika gupfa. Ndamukunda cyane rwose nanjye gupresenta ko nakubwiye izina asanzwe kwiga muri universite ntakazi akora arasaba ababyeyi bose yavukiye mu Bujumbura ariko je ntabwo mfise ndazi tuzobana ikindi naco nibagiye mu Kristo. Kezaga narakubwiye yuko mu migenzi yacu y'idini nta bakristo ukeneye. Niba ari bye haguruka Papa soka no papa mu migenzi yacu y'idini kirabujijwe. Papa Dawe soka byamu nasohoka papa nambire mu nzu. Papa nasohoka Wibaye ubwanwa robaza ngo wakuze. Papa riko fatara mu mushitsi mu bimusohokira. Soka nasohoka papa. Ndakubwiye ati nasohoka ghe. Papa nasohoka. Uburo ubonye ubwanwa umva wakuze. Igitutu cyakwa gisumbi zose. Ndavuze soka byamu. Papa agasohoka nanjye asohoka. Soka nanjye ndagiye papa nanjye ndagiye. ESTIM garuka. Papa ndagiye kandi singaruka mu nzu yawe. ESTIM garuka. Papa nimukere ko ngaruka n'umwemereye cyane ngaha. Nimugomba genda cyaraguca mu bana banje. Garuka.
nuko twatandukanye nawe cyagiye nagutelefona ndakubwira ko mbabaye ivyo byari bibaye. Allô? Nibore? Sinabamenye ariko. Oh, Jenita. Ni sawa. Ego.